Seudeukah nyan hana payah peuleumah-peuleumah ria. Na ayat bak lôn Abusyik. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum sirran wa alaniyah. Qul ya ibadiyalladzi," kata Allah. Wahai Muhammad, katakan bagi mereka yang telah beriman, yang pertama, yuqimunas shalah. Yang kedua, wahai Muhammad, sampaikan, "Wa yunfiqu ala ma razaqnakum," perintahkan mereka untuk berinfak apa saja yang telah Aku berikan, hana meucéh péng dan lain sebagainya. Kiban cara lôn yue, ya Allah? Neujaweueb lé Allah, "Sirran wa alaniyah." Galak-galak awaknyan. Man geupeugah seudeukah nyan han geubi peudeuh-peudeuh agoe. Meunyoe ureuëng han item meuseudeukah lé, han iteu'oh lé meuseudeukah, ka payah tapeudeuh. Neukirém 5.000 jeuet keuneuk tuléh ya teuh Abusyik, Teungku Musliadi, gobnyan ka geukirém seudeukah keu droeneuh Teungku Maknum. Ka geukirém seudeukah keu droeneuh hai aneuëk yatim meutuwah. Neumeudoa gobnyan beuseulamat iman, beuna dalam ibadat. Meunyoe gobnyan na salah deungon Allah, beuneubuka pintoe hidayah. Dan geutanyoe mandum na salah deungon Allah. Siapa yang tak pernah salah? Neutanyong lé Bang Akmal bak lôn malam jih, "Abiya, meuseu teukeudi idroeneuh geulakée bantu lé ureuëng nyoe siat nyang na bak TikTok nyoe, seubeutôi jih Bang, lôn kujak bak TikTok nyoe lôn ka kutreun glah kupeugah. Nyoe ka kujak meu'en bak kaki lima, keu ubé raya toko dan leubeh barang di dalam. Teutapi, uroe nyoe lôn tem meu'en deungon media, saya ingin hadir, siapa pun saya ingin menyapa, yang bahwa kita tidak selesai dengan terus-menerus berbuat kisruh." Jadi risau, resah yang berkepanjangan akan rusuh. Droeneuh teumeunak Abusyik karena droeneuh sayang that keu bansa Aceh. Teutapi meunyoe i luwa nanggroe Abusyik, han lheueh teuk, han seb ngon. Cuman idroeneuh uroe nyoe nyang na di luwa nanggroe neucigalang keukuatan kiban cara tapeugöt nanggroe. Ilôn hawa lôn. Beuna seudeukah droeneuh walaupun 10.000 watée tapeugöt rumoh aneuk yatim nyoe nyang teungoh tapeugöt Abusyik, walaupun ureuëng ipeugah macam-macam. Lôn hue céléng tiep malam bak acara pengajian, sampai meunyoe di Laweueng nyan trok lhèe-lhèe goe kuhue sabab ureuëng Laweueng nyan ureuëng kaya. Droeneuh beugasien-gasien droeneuh. Ureuëng Laweueng ka ureuëng lakée bloe. Ureuëng Laweueng, hai ho, ureuëng Laweueng, ureuëng lakée bloe, ureuëng Belanda. Allah Maha Kaya, ya. Allah Maha Kaya. Ureuëng gasien, ureuëng Laweueng ka ureuëng gasien. Ureuëng lakée bloe ulée Belanda, meusoe-soe ureuëng lakée bloe ulée Belanda, nyan lé. Ilôn lôn hue céléng di Laweueng, meusiribée péng lôn peugah bak ureuëng nyoe han lôn puwoe u Rohul Mudi kon sombong. Tetapi masih cukup banyak orang-orang miskin yang membutuhkan kasih sayang. Tapeusalah pemerintah. Geutanyoe pih na salah, teutabak teugeukheun ara'aital ladzi yukadzibu biddin, nyan kon keu awaknyan tok. Geutanyoe pih droe teuh ureuëng beriman. Masalah awaknyan dikhianat, biarlah dia mempertanggungjawabkan dengan Allah Taala. Ka lheueh tanaseuhat, ka lheueh tateunak sigoe dua untuk tapeuingat. Hana item ingat, geuyue iem. Jeuet taupat awak budok akai, jeuet sigoe, dua goe, lhèe goe. Meunyoe lhèe goe tanaseuhat, jih meutamah budok ikeue geutanyoe, ka jeuet iem. Berarti nyan jih tinggai tameudoa sagai, pajan geubri hidayah lé Allah. Nyang bèk berputus asa, kan? Jadi lôn cok seudeukah nyan lôn kumpul bacut-bacut ngon Ayah Sop, ngon ureuëng laén, ngon rakan-rakan nyang na di Malaysia, watée ka na meubacut, tajak peugöt lé rumoh. Hai Abusyik meutuwah, rumoh nyang lôn jak jok baroe ngon ureuëng nyoe di Banda Aceh Baitussalam, bansa Aceh geuéh Abusyik lam WC umum, kupeugah bak droeneuh. Lam WC umum geuéh, aneuëk yatim dua droe sajan, trok beurita bak lôn u Jeunieb, Abiya, na aneuëk yatim ngon mak nyang pat geuéh bak WC umum gampông. Kiban tasikapi? Lôn peugah, meunyoe lagée nyan neupeugah, berarti taalihkan rumoh nyoe ilée, bék ilée tapeugét rumoh nyang laén, tapeuleueh rumoh jih ilée. Ha, nyan meuikot-ikot watée nyan ngon lôn teurimong aneuëk yatim piatu nyang mak jih rhot lam krueng, ayah jih mualaf. Ilôn Abusyik biasa-biasa mantong, makin na ureuëng peugah nyan lôn makin teunang bak berbuat. Karena saya berbuat sesuatu bukan menampakkan sama orang, saya tidak cari viral di sini, droeneuh turi lôn. Sigohlom trok lôn keunoe bak media nyoe, saya lebih duluan dikenal oleh orang Laweueng. Ka nyang meunan. Ilôn ka awai geuturi lé ureuëng Laweueng. Tetapi nyoe lé geutanyoe Abu Syik harus seumangat menyelamatkan bangsa. Ya, ya. Rumoh aneuk yatim barô Abu Syik meutuah. Óh watée lôn jok rumoh, watée seurah gunci, mak jih han geutanyong bak kamoe. Abia padum treb kamoe jeuet meuduek inoe bak rumoh nyoe. Ban saboh gampông geuklik ureuëng. Geupike nyan rumoh pinjaman hai Abu Syik meutuah. Nyan bangsa teuh. Bék lé neupeusalah peumeurintah, bék lé neupeusalah ureuëng nyoe, bék lé tapeusalah ureuëng jih. Kalau memang dia telah salah, maka sama-sama kita membenarkan. Ya, ya, ya. Sabab tujuan tanyoe keu gét. Meunyoe gadôh ngon tameudawa, Rasulullah hana geupeurunoe tanyoe geuyue meudawa. Dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi wa la tafarraqu." Ka meunan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Mari kita menggaungkan persahabatan. Karena dengan permusuhan tidak akan pernah terselesaikan. Nyang ka pakat, tapeugét ju ilée. Nyang gohlom pakat, mari sama-sama geutanyoe tamita gurée, ka nyan meunan. Ya. Na lom Abu Syik lôn lapor, rumoh aneuk yatim piatu nyang na di Takengon, i éh i meutuwah nyan bak binéh krueng, bak binéh laôt tawa. I musoe-musoe Abu Syik meutuwah, peuet droe aneuk yatim piatu mak ngon yah keucelakaan, awaknyan jamé di Takengon. Gobnyan ureuëng Islam, teutapi gobnyan kon suku geutanyoe. Sedangkan Nabi neumé agama, lagée Allah Taala peugah bak dalam Al-Quran, "Wahai Muhammad, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas basyira wa nadhira." Aku utuskan kamu menjadi rasul, wahai Muhammad, bukan untuk bangsa Mekah, tetapi dakwahmu berlaku kepada segenap penjuru dunia. Cuman ramé manusia han diakui. Oleh karena nyan, ulôn Abu Syik hawa lôn, dua peue lôn hawa lôn. Nyang peurtama, droen beuhadir neubela adoe nyang yatim, nyang fakir miskin, hana meucéh di Rohul Mudi. Nyang keudua, Abu Syik, lôn preh dolar Kanada untuk tapeugét rumoh, walaupun saboh dolar, Abu Syik meutuwah. Ya, ya. Lôn keuneuk baca bak pengumuman, Abu Syik kon lagée taturi lé geutanyoe, gobnyan até geumeuleumpah glé. Nyan barokon geupeugah meunoe, geupeugah meudeh. Beliau ingin hadir seberapa bijaknya ureuëng Aceh geutangani masalah. Nyan, ilôn lagée nyan, Abu Syik. Cuman meunyoe droeneuh neupeugah, nyoe lôn lapor ho neuh, nyoe kulapor langsong beuh. Neupeugah lé droen, peue aneuk yatim bak Abia jiniek 12 droe. Hai Abu Syik meutuwah, aneuk yatim di Rohul Mudi kon 12 droe, 12 droe telepon. Na aneuk yatim di Rohul Mudi uroe nyoe ngon aneuk ureuëng gasien serta aneuk meutui, nyang lôn uroe nyoe sebagai penanggung jawab serta ureuëng-ureuëng laén, jumlah Abu Syik 567 droe én uroe nyoe. Aneuk umat Nabi Muhammad nyang na di Rohul Mudi, ha, nyoe kon lôn saksung, kon 12 droe, 12 droe nyan awai beurujih. Nyoe uroe nyoe bék sampai i Abia geupeugah tanyoe han geubri kheun-kheun, gai tanyoe han jikheun-kheun keu gob. Nyoe hana kheun Abu Syik. Tapeuteupat masalah dan beuklam. Nyoe kutanyong bak droeneuh. Tapi lôn salut ku droeneuh. Neulakée meuáh bak Bang Imran Pasé, salut ku. Nyan hi ju droeneuh ureuëng Aceh. Bang Imran Pasé nyoe kutanyong meukeue-keue bak droeneuh. Bang Imran geu-WA lôn. "Assalamualaikum Abia, mantong na nomor WA nyan pat?" "Assalamualaikum Abia, lôn nyoe Imran Pasé. Kiban peundapat bak droeneuh Abia?" Ya, nyoe pa Abu Syik. Nyoe WA Bang Imran. Geutanyong bak lôn, "Abia, kiban peundapat droeneuh? Adakah lôn payah lôn lakée meuáh bak Abu Syik ureuëng gasien?" Bang, meunyoe droeneuh ureuëng Islam neumeusyara ngon lôn, meunyoe droeneuh biet-biet tameupaki bak media, maka selesaikan bak media. Media nyoe uroe nyoe teumpat tontonan masyarakat. Betul, ya. Menghujat di sini, semuanya ada di sini. Dan pribadi lôn uroe nyoe lagée nyoe, Abu Syik. Lôn cok pemahaman, Facebook, Instagram, dan lain sebagainya, nyoe nyang peugét mandum binatang nyoe kafé. Watée beungoh nyoe geutanyoe taduek nyoe pat tapeugah haba, bak akun droeneuh meuribée droe, bak akun Bak Akmal meuribée droe, bak akun lôn meuribée droe. Ka meunan? Yang namanya awak ciptakan makhluk nyoe, dia melihat dan memantau seberapa